Sorkar atumpen piniarni anta thanga barsai ki pipon thektheda rajok SBMW atum ningdu kachipi. EM Raju ti soja ponlinsi ame thanga constituency along kapang thirasai kedeng. MSC Pobitra Rongpi nilibara ratuma phan ake joypen longlepata kipipon. Kardong pini prime time birta long pen nili sami jerbon kilingpi nonerji kha birtang ton pen. Sakshar Bharat Mission along boring kachong daduna tuma phan puthot kapreka varsai setame sorkar atum nangpe pontunang jipusi Sakshar Bharat Mission Worker Association Karbi Anglong District Committee atum pen kachuniri padupon. Sakshar Bharat Mission Scheme pavi pondetsi voringa varsai kachongda tunbo matuma phan piniarni anta thangnara varsai ke pek pon thektheda rajok kidam tang paipani phai krisiarni Sakshar Bharat Mission Worker Association Karbi Anglong District Committee tum pherangke mai padupo Dongkamukam Irrigation IB along kapadopon pherangke mai long chesong ingleng kaninje tengke Sakshar Bharat Mission lake central scheme la pending kan surhini ra krisianing kansi asam along nangkile Bangso scheme asamalong nang kilipen nilitumta voringa varsai chongdadun phitlo masap sovera bainong pen pusitame ningchipa ningding pen choklem dunsi nilitum hemri chelana ilonglo bonta ningkan surihini ra kripho ningkan labangso scheme pa vedepsi laswalong voring ke chongdadun atum anaphanta amening khan lapsi akaprega vorenga longsi paklem tu popusi pachichak ponlo bonta pinyarni anta nilituma phan nangpang samria bangke ningduklo pusi ningchepon 2015 nang khantet pen ilitum thangna ta chuklem long le delo la so bang scheme bang avelo pumasi sida me nili tu man terminate kali de la so scheme bang mane akaprek scheme akimi long si la so Sakshar Bharat Mission amen la thuken nang palu pondri la son tensi state government atum cheparai pon mate ilitum bhan lam chak nang pilo la si nona bang ke la so kapar NG bhan ilitum man pen do Lada Karbi Anglong Autonomous Council along Sar Tuliram Rong ha Lapen Alangli Risangho MP Pendanglo EMMEC tum ansidame Labangso ice scheme elitum aphanange parenji phansi tuning ripono Ingleng asang hu kaning je thuke nilituma phan non puthot labangso saile pupe pusitame akaprega voringa varsai long nang pachoklem long varsai nang pipon tha pusi KAC ke japonlin CM Tuliram Rong hang lapen EMMAC MLA MP atuma phan kachuning ri padupon nilitum ningkan plian bakke bainong ta chilong ponte lasi ke klem tanga bainong setame nilituma phan nangkepa PG phan KAC pen RD nang pidunang jiputa kachuning ri padupon Dongkamukam pen Vicky Bay Karbi Anglong Live Lakha Krepli Korkanti BJP Mondal Committee la pen prekchama morcha tum kedengpon kapangthira sailong EM Raju di sota chetong dunsi alangli methang penamat kapangthira sai ke claim dun Pini pai ni phai krihiniarni adapor phai kep malong pen Lakha Krepli Korkanti constituency ke parlo Dhentaghat Lomir Jeng College aklam pen Tilibasti along Korkanti BJP Mondal Committee la pen prekcham BJP along ke do morcha tum chelangsi kapangthira sai dingpo EM Raju di so amithang amat ke Japon kapangthira sai ke dengalong BJP Mondal mai phu dolo engti VDC chairman Khogen tiso OBC Mondal morcha mai phu Dilip Sahu T morcha mai phu Sampani ka tum pendanglo Youth morcha Mohila morcha la pen penang an BJP claim bang phu bang phiatum ta chetong lunuti Bangso kapangthira sai ke claim ponang ko phutha kapachini ponatengke plikebra sir ke bangdeng Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang amahang ke thekarnia pharman kapangthira rui women pensi claim ponlo Anparta imithang long ri rong rup ka chepangthira sai kedeng pon vernang je phutaksi bangso sai deng pon luputa pachini pon labang ke nilitum kedeng pon sai ke lalo 49 years ake hai CEM amahang ke thek along pachiton dunsi nilitum nipli pho so sewa sopta pu district committee pen ke pin khadu lasila so teng nilitum claim pon lo আজি আমি সাফা করা ইংলং সাবর রংজাংফং তেলিবস্তি বজার আৰু আমার এই তেলিবস্তি PSLP স্কুলত আমি সবেজন মিলি পেলাই এই সাফাই অভিযানটো কৰিবলৈ আমি সবেজন মিলি পেলাই একেলগতে এইখিনিত আমাৰ
তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্ব সদায় এনেকুৱা চাফ চিকুণ থাকিব লাগে বুলি আমি সেইখিনিত চাফাই অভিযানটো কৰিলোঁ। Dong Mukak Pen Samsing Iti Karbiano Live. Dong Mukak Dupur Timung Arong Amekar Anupam Tokbi Rada Sai Klem Bangphu Alang Linon Ke Bangji MSC Kiligahut Rada Farman Anso Se Ke Klem Kedam PJ Phanpura Mahamaya Constituency Along Pen Kili Kachapati Dunjia Phan Radang Nu Kachipaklang Mahamaya Constituency ke Parlopon Jasamet Dong Mukak Town Arlokedo Dupur Timung Arong Amekar Jitun Tokbi Lepen Dinumai Rong Hangpia Sopo Dawam Anupam Tokbi Alang Lilake Rada Sai Si Klempon Bomlo Alang li kedam tang penang ananing kan pen Mahamaya Constituency angkang araratu kidu kisung setame kerap ke pajir duna bang phulo lapen ratcharia song long setame ke claim kedam kachepadu kaselet le daya bang phulo la se anupam tok birara sai ke claim boma sonsi anso se rara farman ke claim pipon long japan non ke bang ji MSC kile kahut alang li me thanga ja kong pen kithur dunjia phan chisik chedang pon bomlo kardom la si angbadik je project pido an setame nang tum phan setame ning chethedo wang lo pot lasi rata sai ke claim jipan Mahamaya angkang pi atau anu kele an sitame ke claim jipan ning hang lo ni thang junjung si rata kam ke claim jipan ladak ni rata ada kong ke CNG pan ni teneng non ke wangji amun senlong sitame cepate dunji pan ni thang junjung pen sitame ni tipon lo lasi non Mahamaya angkang pilong sitame rata tum dopik lang kisung kiboy sitame kelang konjia pan ni owe kimia hin pen sitame ni mithan junjung pen sitame ni laso ken kaum chejor pon lo laso taksi ni pan ban kado kawe Mahamaya rap doan sitame young generation youth energetic non ilitun karbiang long care pon long si masa energetic apawar alam di claim kedam ini ceng samsi nili sitame youth ahin pen sitame nili raso asai bang rada kam claim di pansi ini cethe kono Lasi Mahamaya Constituency long kedo an ove ki mila pen kithur mie tum sitame nili long nang che turun jia phansi nili hen pen tuning ripon lupusi pherang ke amai long ning jipon le hormu pon sitame thekon long lo tawar sitame thekon long lo energetic CM sar alang ni ke japon ateng pen non owe kimiatum ajak pon chelong pon owe kimiatum aphan sport culture setame adopt pon nai pu a constituency tin setame stadium setame alang ni pipon lo sport a culture setame non elitum karbian long youth atum adopt pon lo lasila so kutha nili setame inut owe kimi ahin pen nili tadak Mahamaya angkan pialong non kewangji amon senlong cepate dunji pusi ni rada panchun Diana Rong Pen Bikram Teron Karbiano Live. Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo nilip ahawar ke dora ratumaphan MSC Pobitro Rong Pia Hin Pen Prekjam Sorkar Pen ki Pia Hormu Longlia Pata ke Joy Pen Keron La Pen Rong Arlu Kachelenga Tawar Kaselam Pida Non malong nilip MSC Pobitro Rong Pia Hin Pen Koilamati Panjan Jong Phareng Ma Rong along Humri Damsi Longli Pata ke duke kenang sop naya sailo pumatha ponsi kedam taning kan surihin nira inko ening kanahut V form ke pon long tang tumaphan chiri kep apharmana ke Joy Pen Longli Pata ron pon bomsi non andon pharo pho ahem tu na tumaphan ron pon tanglo La Pen Prabjin Pen ke ron pon thujia phanta chisik pon bomlo pusi Longlia Pata ke ron amai long pachini pon Nonamat Longlia Pata ki pipon long tanga rong lake Koilamati Daigrum polling station along Panjan La Pen Jong Phareng Ma Rong arara tumaphan ke penang anke kiron pachetang pon longlo Longlia Pata ke long dun delang arara tumaphan anta kiron pachetang pon labji pusi melong rara tumaphan aning pathe deka Melong nili VDC chairman Proben Tokbi nili BJP Mondola Kongchunbang Relief Sonteron nili BJP Mohila Morcha Songjapi Miri Timungpi nili BJP Mondola Dunmaipu Biren Bora Lapen MSC Pobitro Rong Piachor Julie Singarpi Koilamati Lem Sachunbang Mohon Singh Terona Tumta Chetong Dunrinti Pini Longlia Pata Kirona Mai Pen Pacheton Dunsi Swarlo Tumaphan Therang Akira Pipon Lapen Koilamati Rong Hidialong MSC Pobitro Rong Pi Jongjung Ahin Pen Rong Arara Tum Kachuning Ria Teng Pen Kachilenga Tawarta Selam Pipondo Lasonsi Panjan Mera Bhetialong Bang Pharuhini Dorchit Auditorium Hall ki Kim Kerang Ponche Phanta Saigedeng Pangcheng Pontoilo
Nilibaha war ke dora ra tumaphan kedam tang anso se ka chingthura bar sai la pen ra tum kisu kuin e pen chenglok kisung ke boya pora hut ke rabdun thek apot MSC pubitro rong pia phan ke ongdung nilip arara tum kurwang thula pen ka churu bajir ponenti Koilamati pen Samson inti Caribbean Live Pini prime time birta ke la ponse kang toniklo